dateng nih. Eh, Tang, lu besok katanya pada mau main sandiwara ya? Iya. Lu kenapa kagak bilang-bilang? Tahu. Ya pan mau tuh ikutan. Ah, udah nih, Nyak. Kayaknya sih kagak jadi. Loh, kok kagak jadi? Kenapa? Kok kompak? Sengaja aja. Au tuh, aye lagi sebel sama Babe. Aye pan maunya perannya jadi pejuang. Kodok Bangkok. Jadi tuan ini yang namanya Van de Kok tuh ya? Iya. Wah, nama tuan tuh udah terkenal di kampung Bojong Kenyet sini. Ah, masa? Sekarang saya dong kenalan. Nama aye Umi Sumiati, Cumi-Cumi, Mandikova, Jempol Hitam, Sikut Burik, Sidulai. Panggilannya siapa? Umi. Oh, panggilannya Umi ya? Iya. Kenapa tidak dipanggil si Julai, Julai? Karena kalau orang-orang yang manggil saya si Julai-Julai itu, nanti bibirnya akan terbang melambai. Oh, nama yang bagus, ha? Kalau si kecil ini siapa? Ah, itu ponakan. Ponakan? Anak. Namanya Aye, Ipa Seripah, Sumpah Serapah. Oh, jadi Ipa anaknya Nyonya Umi ya? Saya lupa. Ipa? Bagaimana kalau Om Dekok jadi papinya Ipa? Pasti Ipa setuju. Dia kan harus nurut sama saya. Kalau nggak nurut, ntar nyapecot loh ya. Oh, Nyonya mainnya pecutan, ha? Kalau gitu Nyonya pasti tukang saldo. Bukan, saya tuh bekas tukang delman. Sama. Aduh. Lah, lu gimana sih, Mi? Ini namanya bukan judulnya istri yang tabah, istri yang ganjen. Emang, lu juga, Din. Lu tuh orang Belanda, kan udah gue bilangin tadi. Lu masuk, lu nyandra dia supaya si Ipul nyerah. Dia malah ngelamar jadi istri lu. Ah, pan be kalau mau nangkep gitu be pakai dirayu-rayu dulu be. Kagak pakai rayu-rayuan. Tangkap, ikat, borgol, tendang ke markas. Ah, elah. Pan aye udah bilang, aye kagak mau peran Belanda. Aye maunya jadi peran pejuangnya, jadi jagoannya. Babi maksa aye jadi peran Belanda. Mana baju kayak tukang sulap kayak gini lagi. Udah jadi mainnya kagak mood. Kagak mood. Matmut. Bodong lu di mood. Udah, gua cuma lagi lu. Aduh, hancur nih. Aduh, lu gimana sih, Din? Lu sebagai pemain begitu amat lu, Din. Penampilannya besok nih, Din. Ada Pak Camat. Lu jangan bikin malu, Din. Lu baru jadi pemain sandiwara aja juga lu. Ah, pokoknya aye kagak mau ikut. Aduh, Din, lu gimana, Din? Masa lu nggak mau ikut, Din? Kagak mau. Aduh, Din, ntar muka gue ditaruh di mana? Besok ada Pak Camat, gue udah ngumbar-ngumbar. Apa nih? Buat naruh muka babe. Muka lu situ masukin. Ah, mana sih ini? Ah, lu. Ah, bodoh. Pokoknya aye ngundurin diri. Ah, ya, Din. Aduh, hancur. Malu dah gua sama Pak Camat nih besok nih. Aduh. Wah, lagian babe sih. Orang bangunin kagak mau jadi Belanda, dipaksa. Sebetulnya juga kagak mau jadi mata-mata. Lu lagi nggak mau jadi mata-mata. Habis lu mau jadi apaan? Hidung-hidung, kuping-kuping. Asal jangan jadi mata-mata. Iya, emang lu nggak pantas jadi mata-mata. Mata-mata bau bikimos. Udah deh, bubar. Ah, biar besok nih, gua pura-pura sakit nih, tidur. Ti aye nyang belang. Halo Hani, how are you today? Bang Sanusi, deh, tumben dah kemari hari gini. Biasanya kalau ngapel malam minggu aja. Ada kabar apa nih, Bang? Yo, masa abang kemarin mesti kasih kabar dulu. Emangnya abang tukang pos? Lagi kangen aja sama Dek Mumun. Gak kuat. Enggak, ini besok mau ngajak Mumun ke kelurahan ngerayain 17-an. Iya. Nih undangannya. Ih. Besok juga ada pemberian penghargaan buat purnawirawan kayak abang. Oh, abang dulu tentara ya? Ini baru tahu. Ayo jadi tambah kesengsem aja dah nih, Bang. Au. Au, ada. Kenapa, Bang? Tusuk. Syukurin. Pokoknya ayah siap dah, Bang, buat ngadirin tuh acara sama abang. Ntar ayah pakai baju back to 60s ya, Bang ya? Oh, iya. Ntar kalau ayah pakai baju back to 60s, abang pakai baju apa, Bang? Apa ya? Back to bebek deh. Aduh, lucu sekali. Lah, acara hiburannya sandiwara nih. Judulnya Istri Yang Tabah. Gile, Istri Yang Tabah. Sutradaranya Jali Pamali Gulali Kuali. Dan ini mantu ayah nih. Iya. Kapan dia jadi sutradara ya? Pemainnya Udin, Umi, Puput, Ipul, Ami Ipa. Ya. Kali ini mah cucu ayah semua. Sama. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lah, nih si Udin datang nih. Tong, lu besok katanya pada mau main sandiwara ya? Iya. Lu kenapa kagak bilang-bilang? Tahu. Ya kan mau tuh ikutan. Ah, udah nih, Nyak. Kayaknya sih kagak jadi. Loh, kok kagak jadi? Kenapa? Kok kompak? Sengaja aja. Au tuh, ayah lagi sebel sama babe. Ayah pan maunya perannya jadi pejuang. Malah dikasih peran Belanda. Malahnya peran pejuangnya dikasih si Ipo. Terang aja ayah nyolot. Masa peran utamanya dikasih anak tetangga, bukannya ayah? Ya udah, ayah ngundurin diri aja. Ih, kok gitu sih? Kagak boleh gitu. Kagak boleh ngelepasin tanggung jawab gitu aja. Dulu nih waktu muda, tanggung jawab Kong Sanusi lebih berat. Oh, bersama bangsa Indonesia merebut kemerdekaan. Ngerti kagak lo? Nih, buat negakin nih bendera merah putih aja nih. Susahnya minta ampun dulu tuh. Lah, kok benderanya sekarang ada di sini? Buat ngelengkapin properti aja, Nyak. Nih bendera, kain putihnya nggak mau ganti sama kain putih yang baru. Ya tuh, udah kuning, kusem, kotor lagi kena udara lembab. Biar buat ngeganti nih kain putih, nyak kudu motong kain kapan tuh yang nya dulu beli tahun kemarin. Supaya kalau nyadet tuh ye, lu kagak itu dah bingung-bingung beliinnya kain kapan. Tapi nya rela dah. Jangan aja kain kapan ya Bang ya. Jiwa raga nya Mumun kasih dah. Nyapan dulu salah satu itu tujuh wanita dalam tugas rahasia. Iya Nyak. Iya. Tuh, denger. Anak muda sekarang kudu ngerti. Dulu kita-kita berjuang abis-abisan cuma untuk merah putih doang. Bendera merah putih. Nah sekarang kan giliran lo buat ngisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Kagak usah muluk-muluk. Lu mulai aja dari diri lu sendiri untuk bertanggung jawab sama apa yang mesti lu kerjain. Ya nggak sih, Han? Panggung tuh di kampung ya, Sen ya? Iya, Susan juga ikutan. Apaan tuh? Tari ya? Kagak. Nyanyi? Kagak. Terus Susan ikut apaan? Baca puisi. Oh, baca puisi. Emang bisa Susan baca puisi? Bisa dong. Sekarang coba Emporia mau ngetes nih. Puisinya judulnya apa? Judulnya Benderaku. Coba gimana? Dengerin ya, dengerin mau ya? Mau ya dengerin Susan baca puisi ya? Ayo, coba. Benderaku warna merah dan putih. Merah berarti berani. Putih berarti suci. Iya deh, udah. Sekarang kita tutup nih acaranya. Iya. Loh, udah. Iya, terima kasih teman-teman. Udah nih, puisinya udah. Aja, dapat pelajaran berharga. Sekarang ayo mau main sandiwara lagi. Ah, yang bener lu, Din. Tapi Peran lu masih sebagai Belanda, mau lu? Mau deh, pokoknya peran apa aja aye mau. Kan aye mau belajar tanggung jawab nih. Lo yakin nih bisa nih ya? Aye pasti bisa, asal rajin berlatih dan kagak nyopet. Lah, itu baru anak babe. Yeay, kita main lagi. Ayo, oke. Panggil Umi. Panggil Ome, Ome, ayo Ome. Ayo, Ome, Popot. Hei, kita main latihan lagi. Bisa juara lagi, bisa juara. Kita main sandiwara lagi.